Están. Hoy vamos a hacer slime con talco y goma. Como yo no tengo colorante, le voy a echar escarcha. Y tengo a dos ayudantes que me van a ayudar, que son Keren y Natalia. Estamos haciendo una recopilación. Entonces, miren, ya tenemos la goma, la escarcha, el bowl donde vamos a echar la goma. Lo único que es el talco, pero tenemos y ya lo vamos a buscar. Bueno, aquí ya está el talco y lo primero que vamos a hacer, vamos a echar la goma en el bowl. Ok. Esto nunca me había pasado, pero es que no sé ni por qué la abrica. Ay, está muy difícil. Pero sí yo lo hago. Es verdad, no le he hecho así. Me voy a poner en pausa. Espera, amiguito, lo voy a abrir. Bueno, amiguitos, lo voy a poner en pausa. Bueno, amiguitos, después de tanto intento ya la logré abrir. Entonces yo voy a echar todo. Qué expertísimo. Ay, A ver si el coño se gasta en la ya creo que ya. Ahora le vamos a echar la escarcha, pues yo se la voy a echar todo. Quítate. Ay, qué lindo. Se va a ver hermoso, amiguito. Entonces yo siempre lo hago de este lado con la cuchara. Creo que tenemos que esconder eso. Esconde algo que se abrió la puerta. Entonces miren, se está viendo hermoso. Y el talco no lo vas a echar. Ay, miren, esto. Yo creo que mejor voy a recoger el pelo para no estar peleando con él. Se vería la moña que yo tenía. Préstame esa moña. Yo tenía una moña y así me perdí. Aquí hay. Vamos revolviendo. Y por poquito a poquito vamos echando el talco. El talco. Necesitamos el talco. Dale, échale. Nada más echen la cantidad. Nada más echen una cantidad. Después miren para ver si es slime. Después. Miren, aquí ya nos está saliendo. Necesitamos otro poquito. Tiene que quedar una cantidad. Si es mucho, échenle mucho talco. Pero si es poquito, pues lamentablemente échenle poquito talco. Como ven, la goma es súper difícil de revolver con el talco. O sea, súper difícil. Aquí estoy haciendo intentos porque es súper difícil revolver esto. Y vamos a echarle más talco. Más talco. Rápido. 1, 2, 3, ya. Revuelve mucho. Bueno, ya le eché mucho talco, como pueden ver, pero es muy difícil revolver el talco. Yo lo revuelvo. Ay, mira. Ok. Parece Ya. pimentón. Parece pimiento. Mira. ¿Se ve? Boba, tu idiota. Mentira. Mentira, señor. Como me miren, ya se va formando. Ay, Dios mío. Ya qué duro. Eso no está quedando. Espérate, eso sí se queda. está quedando. Hay que revolver mucho. Y echar mucho. Sí, porque ya yo lo intenté y ¿Cómo se me ven? salió. Como ven, ya eso está quedando. Lo único que hay que echar para que quede mejor o para que no se les pegue es echarles bicarbonato de sodio o bicarbonato solo.
¿Dónde está el bicarbonato? Quieren, compra una bolsita de bicarbonato en la tienda. Pero allá abajo. Sí, allá abajo, con la plata. Dile, amiguito. Con la plata, coge. No, nosotros vamos. Miércoles, Alisa, no hace falta que no. Porque entonces goma gastada. Uy, espérense, goma gastada y vaina gastada. Tenemos que limpiar esto porque mi abuela viene. Pero yo estoy grabando. Estoy grabando. Entonces miren, ya pueden revolverlo. que ya está quedando. El slime esto parece fluffy slime. Y si no saben qué es bicarbonato. Estoy grabando. En verdad. Ahí mongola que le echa fallo. Bueno, perdónenme por lo que la señorita que está grabando echó la cámara para atrás porque bueno, eso es una gran historia. Esa señora es muy frágil. La señora de la cámara. Entonces miren cómo está quedando ese slime, parece fluffy slime. Ya está y si quedando no ya. saben qué es fluffy slime, vayan a otras recetas de slime y buscan fluffy slime. Y eso, cheto siempre. Así nunca te va. Pero es una mongola ahí, ¿cómo vas a meter la mano? Estoy grabando. No importa. Bueno, el rey Lo como vas a ven, ya botar está a quedando. YouTube. Sí. Así nunca te van a ver. Bueno, recortas esa parte. Como ven, ya está quedando el slime. Sí, ya está quedando, miren. Con escarcha parece que fuera ají, no Pero sé. tú estás grabando. Como ven, mira. Con la mano. Como eso. Ay, mal, Jessica, te pego, Jessica, porque ya me gasté la goma para grabar y te estás grabando. Yo estoy grabando bien. Estás echando esto para allá abajo. Como ven, no nos habíamos dado cuenta. Tú le echas el bicarbonato y deja de ser un pegajoso. Bueno, vamos a parar un momentico este video. Mira, estoy todavía. Uno. Ven, ven, chao, vete. Ya. No. Dale. ¡Espera, no! Lo he hecho otro. 1, 2, 3. Bueno, amiguitos, ya tenemos el bicarbonato, como pueden ver. Le echamos nada más una pizquita. Eso nada más una pizquita y no sé por qué la otra compró como 10 bicarbonato. ¿Le puedes echar? El bicarbonato sirve mucho. Puedes echarle todo si quieres. Ya, creo que ya. Como ven, ya Coger con sepan las que manos. el Ya se está haciendo porque el bicarbonato tiene. Sí, vamos a hacerlo con la mano. Le vamos a echar 4 horas. ¿Usted cómo lo abre? Abriéndolo. Mire, ya, yo creo que ya es mucho. Ya hay mucho bicarbonato, como pueden ver. Ya se está haciendo. Lo revolvemos súper bien. El mío es Como ven, ya se está formando muy bien. muy bien el slime. Ya se está formando el slime. Ya se está formando. Como pueden ver, ya se está formando el slime. Y ahora yo lo voy a revolver con las manos para ver si se puede. Para ver si no se pega, porque yo tenía uno. Entonces se pegaba todo. Bueno, amiguitos, y así quedó el slime, como podrán ver. Miren.
y es con talco, nada más con talco y es con talco nada más y bicarbonato. Es súper fácil los ingredientes y me imagino que los tienen en su casa. Lo único que no tienen, me imagino que es la goma, que yo también la tuve que comprar porque no tenía. Entonces, ustedes nada más con el calor de las manos, esto no se va a pegar. Y mire, parece un fluffy slime. Mire, podemos hacer un... Quedó excelente. Y lindo. Parece... Y huele súper rico, huele a talco. Excelente. Quedó excelente. Como ven, Quedó miren, súper y estirable. Y estirable. se ve con escarcha. Con color no se pudo hacer, pero quedó bien. Con Además de escarcha, eso, miren. no solo el colorante sirve, sino que también sirven otros elementos. Y chao. No olviden suscribirse No olviden a este canal. Chao, los amamos.